Þegar fólk heimsækir Japan náttúrufegurð kannski ekki það fyrsta sem sóst eftir. Það samt þannig að 70% landsins skógvaxið fjalllendi og þess á milli eru risastór eldfjöll á borð við Mount Fuji og falleg stöðuvatn. Í þessum þætti langar mig að skoða japanska náttúru og hvernig fólk nýtur hennar. Yamagami Takahiro です。いくつですか6月20日で25歳になりました。同じだね。今の仕事は何ですか仕事は今公務員をやっております。好きですか好き。楽しい。楽しい、大変ですかまあ大変な時もあるけども、楽しい時の方が多いかな。趣味は何ですか趣味は中学から大学までずっとバスケをやってて、で大学と同時にバスケットと並行してマラソンを始めて、今はどっちかというとマラソンをメインにやってます。あとはバイクしたり、キャンプしたり。そうだね。Jæja, við erum hérna mættir til Gunma, ég og 3 félagar. Við byrjum á því að keyra í 3 klukktíma, lögðum að stað klukkan 1 nótt og fórum í onsen á leiðinni. Klukkan núna 5 morgun og við erum hérna mættir að þessu fallega vatni til að veiða. Við erum núna í 1500 metra hæð og það eru svona 12 gráður sem bara fínt, það logn. Já, ég myndi segja að ég sé bara í ágætismálum hérna. Hér sitt ég og borða kombini núðlurnar mínar og horfi á strákana veiða. Freka fínt. Namae wa nan desu ka? Yuto desu. Namae wa nan desu ka? Kobi-chan です。いくつですか22歳です。23歳です。今の仕事は何ですかサラリーマンです。空港で働いてます。あなたたちに対して自然は何を表していますか自然はやっぱり自分たちを、まあお母さんですかね。はい、原点に戻らせてくれる場所かなと思います。今仕事始まって、ストレスがたまに仕事でありますかあります。あります。で仕事から自然とかに出かけたり、ストレスがなくなりますかはい。はい。すごくリフレッシュできます。なんか普段と違う環境に身を置くことですごい気分転換になります。で今こちらの湖に来て釣りをしてますがどうですかもう最高です。楽しいです。最高。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。Það ekki búið að vera mikið fiskeri hérna. En það samt nóg af lífi, fuglar og halakörtur. Og nú kominn tími á smá núðlu og kaffipásu. Hér í 1500 metra hæð veðrið kannski nokkuð svipað Íslandi. Það kannski af því að í dag svolítið skýjað. Þetta svona eiginlega íslenskt gluggaveður. En helsti munurinn kannski sá að allt í kringum rosalega mikið af trjám og síðan þessi blóm sem að blómstra núna.
Svo þetta nokkuð merkilegt. Hér eru japönsk birkitré, Shirakawa no ki, sem þýðir hvít berkistré, væntanlega. Þau eru aðeins stærri en íslensku birkitrén. Eftir ekki svo gjöfula veiðiferð keyrðum við stuttan spöl til að slaka á í japönsku náttúrubæði. Talandi onsen, þá erum við mætt hérna til Kusatsu sem er eitt af 3000 heitum uppsprettum í Japan. Japan býr yfir miklum jarðvarma. Í raun býr Japan yfir þriðja stærsta forða jarðvarma í heimi á eftir Bandaríkjunum og Indónesíu. Staðreyndin er samt sú að mjög lítill hluti jarðorkunnar er beislaður. Þetta er vegna þess að flest heitavatnssvæðin eru staðsett inn í þjóðgörðum eða í einkaeigu og eru þess vegna ekki opin til orkunýtingar. Það eru þó nokkur jarðorkuver í Japan sem framleiða saman 540 megawatt sem er aðeins minna á Íslandi þar sem framleiðslan stendur í 700 megawattum. Þetta þýðir að einungis 0,26% af raforkuþörf Japans kemur frá jarðorkuverum. Hér erum við mætt í Ryokan sem er hefðbundið japanskt gistiheimili og þess má geta að elsta hótel í heimi er einmitt japanskt Ryokan sem var stofnað árið 705 eftir Krist. Do you like Ryokan? Yes. Meðalverðið í japanskt Ryokan er svona 7 til 13.000. Það inniheldur morgunverð, kvöldverð og aðgang að baðhúsi. Ryokan er hefðbundið japanskt gistihús þar sem gestir gista á tatami gólfum og geta baðað sig í heitu onsenbaði. Þar eru oft fallegir og friðsælir garðar þar sem gestir geta slakað á. Velkomin í Ryokan, gestur. Gjörðu svo vel. Það er mjög vinsælt að fara til Kusatsu, gista í Ryokan og rölta síðan bæinn á kvöldin. Þá eru heitavatnsstokkarnir og uppsprautirnar sjálfar upplýstar. Við erum ekki á Spáni, við erum ekki í Flórída, við erum mætt hérna til Okinawa sem er ein af syðstu eyjum í Japan. Frábær staður til að slaka á eftir erfiða vinnutörn. Skál! Kanpai! Okinawa er ein syðsta eyja Japan. Eyjan liggur á 27. breiddargráðu eins og til dæmis Norður-Indland og þar er hitabeltis loftslag. Shirin, shigoto taihen desu ka? Taihen desu. Japanir er ekki mikið að fara til Tenerife í sól eins og Íslendingar, heldur er Okinawa einn helsti sumaráfangastaðurinn.
日本では環境保護重要にされてますか？やっぱりしている方だとなは思いますね、かなり。公園内でタバコを吸えば、罰金とか、あと国立公園に指定されているところが今だんだん増えてきてるから、だから自然保護にはすごい力入れてるなと思いますね。日本の未来、今自分から見たらどう思いますか？やっぱり戦争が起こってしまいそうな雰囲気が出ていた時期もあって、やっぱり戦争は絶対にあってはならないと思うし、同じことを繰り返してはいけないと思うので、戦争のない世界一生作っていくことが大事なのかなと思いますね。戦争になりそうことになっちゃったら、デモとかで自分の声出したい気持ちがありますか？あります。守ろう。守ろう。ありがとうね。はい。